Tini nok tam ni bagai thani ni nuk khunggo phai nyani nangkha kisa khorong korok sare sung thani no iko blai kha hamya no gui kisa subana khaile jamani hingkai tai bong nong nuk khunggo sugyang gei jotom suba sonang honi bosama bachang ma suba thake khai rugui bo kami ni ngenor ka phai mani sung terasbari ni jeta obu hnei khobor khana az kami ni da ya kami ni no nge tabuk to kebangun social media ni bisingo nugui manka hai kaba net rogono internet rogono nugui go mankana kebangma khobor rogo tabuk koekjana ni mungong khori tongka a borok bu nei nge tabuk je norok to akami ni borok da bu no a je mung khanamani bo bahai obo to sung bo bui ka hai ka nyok khana sung ma su si su ya tam ka sung ko soi to kong no sawo je bui samani obo soi nyong phano manota ngi phan mano na ung wa ma haja soi nyong acha nge tabuk a je bu jangai rok ki borok khai kami ro tong na ki borok to obole siya sung tabuk ga na gini ni borok phano borok no la pata no ungjak sinya ta mane nugya obo sung sai ni ya nge tabuk to aro to mung to ka sa ka phiaba tabuk nong khukti a kami ni ngai tiraja kami ni nok luku ngai tang nong khukti wa syak khane na yen lukurok khana tun saba abu thani tong tabuk je nong khunjo khana man abu kisa saikal di kai sung wa bo ka satuk man kala jeta nok to tabuk to sinu ni sai tong jeta nok to sai ni apano je khogu khana mari buni khogo nonga kami khai tong apano sari sabne mung bu sab bu khamai sari kono je bui samani obo aw in je phuno nongmani no abono mung saikna di sawa samne mung tong aro sung kisa hasala sak satuk man hasal ya hunya tanaji no kami phano kunung ya kun kirina krei sari obo hangkai je u nongmani phono hangkai somindra santos rakes amane bisingo sung saiman kata nora parra ko sai tong lai meni khanaka sung direct bo sai ni ya aw amnong ang direct saiman hunja jeta khanaman abong sadi sau inga tabuk to norok oro phai thanele nu khungut phai norok salai kya salai mani yagulo tabuk nongo futuro ko phunu jaka inga jeta a futu bai tabuk amung sai tong ni borong mili obo khai photo kisa milia ro kaisa ni kai sabni abo mane santos ni tobe abo bonoda aje photo phungjamani sijagi haya suk chong mangalang do a obo saito ko ka tong khai obo photo sarai rok ni phano ungkhana acha je photo nongmani ka abo santos ni sarai ni ungkhana tobe motamuti nok ko sinimani ka abo nong thotoka bahja obo haino kisa sonde hokai ta mani photo ka haino lugota kai tabuk to kharjak rok ni khana borong no para role khai miya obo tonggoro ga hairo kharoda obo hai je bui khana usung obo no soi nge tabuk norok to akami ni tera jani kami ni ngai norok sobo jo khaini phakya thik mo kam kami thaniel ni nukhungo
Hingga norong tor koi jana phagya kai nong akamini tai tongai tongko song lukoro ki nong soba suda khai ki nong support khai e jotono support khaino song mo rang amti kai ri phai song soba phayo amni jagolo tai ke bo phan hoya ro hiya horbayo hingga tomung tabuk justice ni bagai thaniel ni bagai tabuk justice nai kyang kai nong kami ni lukoro besai phain ne no khaka na ki no kai so besanai jan no thaniel ni logio busanai cha sa condition hanya kai ba sung bo busawata Fia ba tabung norok tiraja kami nengge norok thik tabu thanel nukong phai gonok soba su khaijong amni bisinti no nai ma thang botol haike ba police rogo tab sutura kuno yapri rom yako amno tei nem bom haikok sanai abono borok bo kisa dati kai tabo yang je hamyani buma phasong bo no chai to wi tong ka borok be bakha juga ju khai no rom mani nang dati khai no bong de bo khata cha sarangan ne angwan thubu nini bom kayo an bom mo su ko te de borama no bo kami ni phale kya su piras bare ni acha hambai